Kardom don marle tu nasi pini litum pirthe dang alam sabso chetan pon senang atheli tum matha thathe ha pirthe dang ron la ka prega dera ron le ilitum phanthang nat tanang chotang te pulitum matha thathe seta me pinyar ni ke ilitum along sitame labang soki sung bang ke nang le rok athe bi pon ma blodang te ilitum India arlo Bharat arlo ke long ajang thulok ke ilitum chepador plan mon e apose ilitum gas chutun chudang gas monon lapen ke petrol gari yang thubuno ya punoi tadet ka frequency wanang kok lalo lasi pinyar ni abang ke labang so apot ilitum long akisung bang ke dolo lasi ilitum thekponong ji kedam tangar ni ke ye America lapen Israel atum lang tu coordinated attack dam lo Iran aphan labang so pena jo khadak leader supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ke thilono thilot pena kono bang ke ko pisna che lar thuluma apotang te asopo mostaba Khamenei po alang liphan te kono bang ke supreme leader bak ponthlo lasi report ke long pon ateng potang te tumi diga lom bang ke litum thekponong je Israel atum ka teng kheng na pena jok mostaba Ali Khamenei sitame arenga huge so do la pena pran ke dam tang ring do pusepu setame nona madbang ke ko report long thulo sabso injur dolo sitame me phunlang pusepu alang liphan sitame ke target ji pu bangeli tum thekponong lo Israel atum sitame pangdak kon elo lasi pinangan atum ke pulo je la talom so phancholo malom so pilote kichilo arang pocholo patum sitame do lasi nona mat ke alang li me phunlang boteli tum report long lalo lapen ke labang sorona bangke kijujia phan ke thangna tawilang athei tum thekpolong Israel anna sitame la pu Iran atum sitame cluster bomb paklolok lang cluster bomb athei bangke li tum dakpen ke lo ke siweji sitame har la dakele lo bangta chebhak phun po adak ke klo arodo pigi la puson jo la siki khangi phan mangke chetorok la si Israel atum Iron Dome lapen ke David Sling sitame alang ni tum long do advanced fixing lo tema defense system sitame khangun eden lo labang so hormu bang athe dak pen ke wang ke dam le ki abli siwet sitame khadak che bhak phun ji cluster bomb ge jola puson amasi pinangan injur dolo lapen ke hem kiru same tum thek ponong lo thik la puson dak thak si Iran na sitame ka teng khenga hiring tang rak lo apen America tum pulo amsu se si ka teng khenga hiring tang helang ko lalo si tang te ko pilo ili tum kisung do na bangke lale li tum ko sobso che than pon susena la sili tum kisung do na bangke lalo jang thu ke ni likai ke same agam ta video long same than pon lo India tum ke reservation si ning ko ra pho phanan ve lo pu ta se non bangke jang thu ala mang ke kali delo sitame gas abang ili tum ka dure do koklo ili tum non mat ke karbiang long bangke fake pon pelang seta meli tum chin ke wang jelangar ni yong seron ham helang protang teli tum karbiang long same agi sung bangge dopo non hek ponong ji pena ni salong report long hek ponong Delhi malom ke non ador ke bat long lo price hike lo thik la son dak thak se moili tum malom sita me jang thu la pen gas abang ka dure do pola pen anam ke so anam ke bat eli tum thek ponong po la ke haladak arona joine lo la eli tum sita me ki sung bangke phodunang pola hai bangke athe achara son ma same eli tum me thang male chepador khup la pukali de apoche eli tum la hai hat bang adet pen ka cho endu na formu ana bangke eli tum anam ke so si tum phopon po lalo la se plan cho takalilang eli tum thek ponong ji la se America tum Bharat aphan ni thongke wevar nang pilo mane aja ko nang pilo kapre adim long yang thu ka anon je phan Russia tum long la sila bang solong nona bang ke report along klang pon thulo je Russia tum bang sitami nona bang ke business pusi matha koklo pusi pinanga report long mai paklang mon thu people ma plodang te alang litum nona bang ke discounted kalilo pusi pu ai tum ke dam tang ni ke litum thek ponong jalang tum offering nang ke offer pen sinang pilo nam ki jum pen $15 an ko ania anam ki jum long pon pusi pu sitami non ke anam ki jum alar bang ke anam ke bat thu pusi pu $5 per barrel la puson sa anam ke bat thu pusi pu la se $5 an bat thu kraklo lasi ku people of lotang tenon ke business pusi Russia tum sami pulo pusi pu aprang ga hok ajir po pusi pulo je India tum ga hok ajir po pusi ini tum ke serap seroi nang pusi pulo setami aphi bang ke Narendra Modi ke Donald Trump aphan chong duk group pena jok Donald Trump aphan chong duk group pena jok je father of all deal long che sign no la pen ke Russia na ke jang thu enon de lo pusi hala sot paklang pontang lo kila pen Donald Trump me batai lo India tum ke Russia tum long enoi jang thu enon de lo palam paklang pot lati hapu USA na si chingbe rong pena jok no na bang ke Russia tum si tame jerpo ka cheteni asonsi nang klang lo pusi le to pinana report long ke thek ponong athinon ke anam ki jum kalilo anam ke bat se le tum aphan India tum phan mang ke jang thu nang jor thulo lalo lasi kewang jilangar ni yong sila bang sorona bang yong si judje bom lang pulo dang te ile la haya ki sung bang non bang ke phobom po
la pen ke jang thu ke non ji athai bang ke li tum ke Amerika long se chok khanang kok po kalib lo tang te Russia long ke li tum ke nam ge so pen lo Iran long ke li tum jang thu ke non long je bang ke ron ham het tik la ke chipu ma si thek thelo la se li tum thek pon ye la dak a hok pe ra khelai pi lo ma po tang te penan ke jang thok khela po se pu Iran aphan tum nuclear bomb do la pen ke uranium kang sering tonon po same Iran atum ke pulo ni tum long ke ave po sikai ke sitame penangan long ke pudundun la pen ke kedam tangan ni same tum thek ponong Amerika tum Iran long ke nuclear facility samasya velo po sipo je Amerika tum dam masi pang bom dam dak dak de lo po sipo B2 bombardment la si pang bom dak dak de lo lo tang te aku ku pisino ne phom bang ke teng kheng thila athe Israel aphan ta teng kheng ke Amerika phanta tengkheng ke Iran atum no ne phongke sita me kumatum sika chor tukdam lawang ta Amerika pen Israel tum sika chor tukdam lo tang te alara bang ke jang thua bang ke hap klak po ing hap klak po alara bang yang thuna lo chok khaning lo tang te yang thua chok khaning ke la ke Amerika tum long le po moke asil hai business po se punon he jong li tum report thek ponong Amerika tum piloma plong te refinery center input alo po se po Amerika tum ke cheng si refinery center aki mi alang tum sita input pon alo po kupia phan sikang pulo lo tang te la ke business lo athenon ke la puyong si ron che thudut lo ron pa che thudut lo la pen ke khang thip lo tang te an para bang ke na lo bir the dang muni tum jang thu chok khai ke Amerika tum long chok khanang ko la lo la pen isia bang no na bang ko piloma pong te khola kur do Kurdistan hala dak ape ni song tum Iran long sitame oksum prana song tum do pinangan jala tum afan sitame hele kaman ki pipang cheng lo bose Amerika tum je la Iran atum phana pache danje phan revolutionary army atum phan jola pan lalo la pen ke tum kitam tangani thek ponong ji Iranian women satum sorlo tum football ke pathu tam je phan se Australia dam lo la pen hada dak ke cheng si cheng che khela cheng che phang lo tang tele tum thek ponong ji hada mithang national anthem pachilun lun tela bang so national anthem gilun hot Iran ar so tum asa nim sopi mar tum lang tum protest lo je national anthem lun le det pena jok Iran lo ake the tum leader to asa me pena ananing thilo la pen hasti pg pusipu labang solam hasti pg pu pena ma se ko piloma plotang teng ke Australia long ke do Iran tum an ke kachijin sota dolo je athe non ke khela dula same jutlo hem ka che damnang po ama sing ke hem pa che damnong rinon pu ka protest to war ke khang kam nai thela the people bang te Iran bene bang po ala leader tum ke la tuma phan hasti pivek po pusipu dera hutur dera birudhe ke thur pot pusipu la so pote hasti pivek po pulo la si hadak se asylum hang lo posipu haladak ki sunge pho pot hadak ke dolong je phan asylum hang lo Australia long sila pen bang pho phan ke chak lo posipu non ni tum report long pon pon te la pen inura phan ta ko chak pon thwe lo posipu e tum pinian ke report long pon athe ko people long te la tum ke hadak che dam da lo lo tang them gang sam ke do nang lo kalip lo tang te apran ke dam lo yo la pan la si people sila bang so aro so tum sitame Iran ben wang pen dak football nang pathu pen ko people se ka protest don ka protest athe bang ke la han lo je sorlo phan freedom ave po ke dak se klang dak lo pusi international media long sami paklang pon upete la hai sorlo tum alang nung ke sport pathu la pen Iran phan represent ni sidak lang Australia long sitame people se lang tum national anthem porot ang ho ching hip hat la pen protest ro asolam ben si penangan lo la pen hadak Australia long ke do asylum ke do Iranian atum an sitame chu request lo chuning ri lo je la tum phan padam rinon kali te la tum ke afan nam et popusi alang de tum sitame pupono lalo ngasi la bang suaro na bang ke kang dang lok helang la pen ke hok pet ke hala dak atum sitame penan atum ke alang tuma regime mate alang tuma ke ja supreme leader phana ning che dok wang we apo se again si gedam la ke klang pon dak lo la se hala supreme leader phan Israel pen Amerika tum paklu bom hot sitame penan atum ke ning karong kilun ke kan atum sitame do la se hala dak mat ke penan atum mat ke aning karong che paklang ai he athe people of wang che aning karong yung se che paklang lo hala bang so ma arni pen ke lang ke apran ke dam sitame ang tan ke do tum an ke ning karong che paklang la pen ke non la tum sitame ang tan wang lo pen ke alang tum sitame ko piloma wang te protest che paklang don lo je aning ang sam se non ke jabom ari je matum apan jolapu ase non ke bang jilang ani do an sitame ne li afon update pon tubong po pinya ni bang ke ne li la pon se than pon chok po sitame Lebanon no sitame non mat bang ke apan nam piklo Israel tum ka teng kheng pen ajok la pen ke Hezbollah tum sitame pinang an roket nang ablo Israel na ase rona bang ke kang samya bang ke che than thilang la pen jang thua bang ke nam ke ba je bang ke che than pon lan hello la se thek pen pardon